Praise the Lord. Ia le li le fiafi. Nga tua o whapoponi a soa e le tua aso whalau. Ai whaftai le tua o le fo iwa te whatauina nei po kalame o le i le ofisa nei le Kingdom TV. Ia fo i pea i le tua na viinga ua na le se no ia e le mwhaia na whatauina nei po kalame matangofie. Le fo ira o tatou filo ia i monu ai le o tuo nu ia fa ne ina pelon swafa o ron swafa sili swafa o Malaga al nei tu la atu ina tu lo le sunga e fe au ia a le fe au ia se oti ia mo se tatou taro amata ia ona amata i le o tatou po kalami ai lo wa tatou hallelujah. Oi, mato whamanuina la baro suafa mamalu Jehova o au le atua o le tama le alo ma le anganga pa ia le atua o ana le aso le nei o mato soifua ma mato ola ma iai Hallelujah. E mato te whawhetaia ma vi ia oi lo walofa ma lo ane le soifua lau le lei o lau whanau o au le ngata i lea o tangata lau e kalesia po le whanau ke riso e mai se foi o so mato bola vai le ngata i leo lau au no whafoina le nei por kalame ia le wai ule nei aso ia o ngā whanau au mga ruenga nisi wa maea ia mai se foi o ta matina matutua o au na sa whaia le whaiva o le tapua ia jiu te ma whaiva o le whaiva lau whanau ma le nei atunu
le nei aso I fe au manga wenga mai so a o ma to fa tai ai ma vi ia oilo ma to tua ono lo wa le nei aso ia la ma to sa ni le fiafi fa so ma lufi la o fionga pe ma to te tala no ma tu fatu I lo tangata e ala I la o fionga pa ia awa o la upu o le upu o lo ia le ola upu o lo ia le manuia I ma to le ola le nei e o lava I le ola e fa va ia o e tamai lau whanau o e o whanongolongo mai mamau le avanoa e mātou te whaasoa ai ai le ngata I lea o mai mua mai ma whanongolongo mai I lau o fionga o le se talo ia iai lau whaau uma I lunga ia I mātou au aunga I le momori ina o lau whinangalo whetalai oe a wao oe o le atua whetalai oe o le atua foa o e foi o le atua whaausu ngafa e te whaausu I mātou I lau upu lo mātou dai ia a mata e lau fio ia whaai ue lau fio I lau lava vi inga wha mangalo so mātou waliu so mātou se ono le suafa Yesua mātou wole mavala au tuai amene ma amen ma lo whaftai lau sungo e fi aua se woti mo talo amata o tātou paukalame ia e Whai ora no to fa talo fa tu I nei afiafi I le whaafonga mai o tātou atu no e le ngata o New Zealand nei o Samoa foi ia maso se tu rapa o te rope ma le atu Pasifika ma natu o lo fa penao na sila mai ma I le nei po kala me mata ngofie ua matou sauni e taraina o le whiau o le maro le atua ia fa talo fa tu ia te autou umala o le soafa o Yesu na Nazareth Pauale o suafa e maroloa I tātou te marolosi e whaaleanganga e tātou te auauna I ate ia a o tātou wawa I atu I nei foi vai aso wanawa I aso fau I ona ti ngā marona mariu ti ngā I le sātau ona o tātou le whanau ang sala me la lea ia e toi whatarofa atua nei e fiafi ia vi ia le tua ua mwhai ona whatau nuina nei whamoe o lo tu tau matau o lo sua tu le sunga le fefe au I are atinu a malo fou mfulu ia o se tasi o fefe au o matou e karesia mai manukau I se tasi o la matou ngā renga a o lo tu tau ngā vale ia o lo sua tu le fefe au ia se woti ia o le tasi fo I o fefe au o le matou e karesia I o tahu ia le senta le o matou la umalava e pe ona matou ngaru ai ma au na toi pe mo le tua a le nei lai tu la fa tai tele le mai mo mai ai o le tu na tu lo le no le sunga le fe au ia le tinu mafulu ia na te a mataina matou po kalame ona o suafa o Yesu amen Malo lile. Malo se fua. Malo se fua. Lo sunga. Malo se fua. Aleluia. Ja. Nou se tai via fa popolo ki tua ta te le yo ta so ta opu le tu la o le ia o le sunga ia mo malai mai nga ia o ia le o lo ia se tasio nga luenga fo ia Kingdom First Ministry ia I o le hanga ia mo lo tu si Tofia ia o le tatou wangai loe le tatou mata upu I le whiawhi nei nau e si le fo le screen ai ia le utala o le mata upu nei o le mata upu nei sa matou tala no ina I le vaiaso ua wanai le malanga lona lua le Faamisionare a Paulo ia malona Tofia o Sila lea na te mau e ngā runga e sifuru ma leono lea lao lo matou iei pe I totonu o le mata upu le sifuru ma leono lea o le a matou whasoa atua I pea ia te ia o lau e teimi e whai wai ia le mata upu le sifuru ma leono o le vaiaso le na tuana ia o le na o le matou whaitau ina ua o ia Paulo malana au malanga I le nuu le ingo ia te roa Amen. O inala ai vai le nuu le o le tutonu o le malo Turkey po take taimi nei o wasona mua sa ta o maina Asia Amen. ia o
o le ala ye le lu le e mo ya te roa e ye mali lu le ta o teipe marusa le na o atu Paulo masila malana au malanga to e so o to e tala inga malanga lua le mato te ye le tau tala i ta pule su rono su fitu su walu ta puna le tau tala i malanga le Lona lua Faamisionare Paulo o ila o lena i loa i e fo i e Paulo i le vision na i loa i tonu le nu le ta o teroa fai mai na vai atu lai kalo mai le lima o le tama loa mai le mele ta o Macedonia o Macedonia o le nu le e sai lalo le malo e leni o Greece i le taimi o pule Alessandra le Sili e le Rarang o le taimi le alu el malanga le o le taimi le wa pule Roma le Rarang tato wawa aila i le history ma tala fa solo pito le Rarang ni o le ngu le o Macedonia o le ngu le fa nga wai Alessandra le Sili e ko kongo le history na fa na we le ngu le ka o Macedonia e tangata le ngo ia Alexander the Great le ngo pu le le la lang so mai lo maloma taimilia le la mo lo to le tala inga longa lua le malanga longa lua amen e ia la si ngai foi le pu le o fia mana o ma to e fai tawa ko fia fo le kiki ai onga o te talitonu o le ye se o onga mo tatou mai se ia le au Cristiano ma le fatu tua ia maletino keriso ia i le atu pulanga nei o tatou ia o se o onga foi le mo tatou uma o le ale le paknga e ke playing ai kongo o le kalesia Chris e a ngala ia tatou me le pe o manatu ai ona ole mele na tupu i na fai loa e le atua i le lida na fai loa e le nganga pa ia Paulo e le fai loa ina e le nganga pa ia Sila po Timoteo ma na tua le taimile le wa i Timoteo tono malanga pau ale o me na tupu i lusa ma teipe o le filfilia i le Paulo o Timoteo e join mai le au malanga o aku ai i le mema maule o le tele i o nuu le i se i o le mele ka o te roa se o falaunga mua nuu i o na faitau atu le foi pui o no malfi o mai ai lusa o mai ferukia uma ferukia o mai le nuu o Kalatia uma Kalatia o Musia uma Musia o Pitunia uma Pitunia ia o mai lo le mele o te roa le mele le o te fi fa matala atua o le mea na fai loa e le nganga pa ia le tai po Paulo le mea le vai le kele o ngu ia o fa laua atua e fia e lima ono fitu valu se kwa kau kala ia le apostolo ina o le mea ka o Filipi la ka ku ke maua e lunga le mea ka o Macedonia o te roa le ngai loa i le vision ele kau kala fo ia ile fora fo tala le i te roa pe aka ku kilo le mea foi upu ia le o te fia fo ia ona o te mana tu le ile o ngā mo tatou si o matou faitau atu ala foi upu ono malfitu ia ta upu ale suru ono pasta o lua maua ia faitau mai na o maua mole o mai ona latou ia le Ferokia ma le nuu o Kalatia aua va ia le nganga pa ia aua la tau te tautala i le upu i Asia o foi latou i Musia ona tamawhai e i latou ona watu i Pitunia aua le mawhai le nganga ona latou ona ui whakatawhatawhane leo i latou i Musia o ifo i te roa
ia faitau mai pe lalo ka mole o lo foi Paulo le falinga i le po o le tasi tangata makitolia ua tu mai ma ai o i mai ia tea ua whape mai sauia i makitolia ma fisoso i mai ia te i matou ia lea la foi pula ia leo te whai atu wai o le au ngā o le melea mo tatou uma ai mai se foi ia se tai ia le leader Amen. Ua i le hata lei o le fo isi tangata na matua whao ngā ina i le tua tai pei la o Sila ia maritangata nei o Timoteo ai vai le mele o whaali mai le anga pa ia nga whaali a Paulo e le whaali a i sisi o la wali ia po sisi a tangata o le amalang leanga i malesi tangata o le tutongo o le amalanga lea lea na ia tu sia le tusi o tangata i ngo ia luka le o luka tu sia tusi lea Galuega le e fo tonu i malanga lea ai le faalia i le anga pa ia se mea la vetas oi na faali le tata na faali i le lida a tato no foramo tato ma fau i le loi o tangata i le tata ele ai ma se singa finga o aku i le tata oi a le forfola le upu ia mu ma ko akele le o fiku u ia o pas ala o lala e fa pe mal so i fuanga o so o lo a mai se fe au mo tato o lea ia ka ko fa longo i le lida ele ngata o le tato fa longo i lo tato tata i pole lida ai o le lei foi o le whaalongo o le taitai i le atua po le angapai Hallelujah. o le usikai le lei le whaalongo a Paulo ngā leionga le i fola le upo le atua i le mele ka o Asia o maina Asia o le fisini Asia tato te le Lona o le atua na tsimfia ai le vaitaun nei i le mea lea ta o maina Asia le kemini laua pu le Musalemi kua i pule uma Turkey ma Musalemi ia le area atoa lea e o le mea lea ta o te ro i le taimi nei kua le ai ma se wha kerisiano o ola pe a ngofo i mo mafo fua le mea lea le po mainga mai fo ila i Asia atoa e foi whakangaka la koe nei loa se kua e foi whakangata whai whakangaka i foi e la ko ke nei loa ia le atua le kau ke au onga i maka kalkongo ia maruka ko wali o Yesu Kerisa pe o le mea lea pasta o mana tue foi le kaku koe o i onga o le pe o se onga lea leo o maua ia mo tatou uma ia kaukala hui lea mata upu ia hau o se kalwa ka ia whape o Sila o Timoteo so e kaulango whanongo ia ka ngu whanongo ia Paulo lea anga o Paulo a mai e lea anga pa ia le vision ia pifo ila o le vision dei e kalisia o fifia pe tala o tala ina leo le malo o le tua ia pe o sia lea to e fa poatu pasta Hallelujah. Ile vaenga le ya o lua pete lua to e fia so mai I la lo isfa I puia salo le so o to I pe amen e sa no sunga to fia ma nei ale tato mata upo e pe o nei ai o le nei atu sia ngā ruenga le au apostol o ngā ruenga sa whaia le au apostol ia o iai laro nei o te manatu o le nei whai ngā maranga sa teitaina e le nganga pa ia amen o isa lo a wafoi o le ana I loa e Paulo le whaaringa I le pō whai mai o le tasi tangata Makitonia ua tu mai ma ai oi mai I a Paulo e te tau o na sau I Makitonia ma fesoasoani mai I a I mātou o lona winga ua mana o mia I la tau le fesoasoani a Paulo amen o le mea mana ia nei ai I fwai upo nei
o le tangata e whaalongo maustai ma whaia le whaatonunga. Hallelujah. E mana o mia le ustai pe voi on sau no le ia le sunga le whewhi au ia le tinu. E mana o mia ona tātou ustai le tātou taitai. Amen. E le awani whaia so tātou poto pe uwhapea foi o tele lo poto ona whapele o ngalo e te au le taitai o lo avema taitai. E tau ona whaamomua pe o ia iso se mea e anga ia misa whainga malanga ni e Paulo malanga o malanga. I nuu ia. O le tangata e whaalongo maustai ma whaia loa le whaatonunga ma tā pena loa le malanga atu I Makedonia. O le mea fo ile tāwai le whaalongo ma whaia loa I loa le mea o le mea leo le tele o le tala. Isi taini ua tele le tala I patita inga o tele le tala e watu lo ngutu. Ai le ise ngai o inga. O tele na le tautala ma sa whai. Ai le ise whaatino inga. Ai mana ia le tautala ma whai. Ma le tasi upu wha perotania action speak louder than words. E leo tele lo walo e whaatino. Hallelujah. O isa Lord. Ai leo le tele o tala e watu lo ngutu whai au whaatita inga. O tele na whapea mai sa ala whai au ula la anga tele o tala ma nofo nofo. Wa whena whai ngā renga pā whai ngā le nofo nofo. Ai te tau o na whai singa i oinga action. Sili ni nā. E pei vola le malanga ni e Paulo malanga au malanga. E le whai ngofia le lato malanga. O le malanga ni nei e whai ai le whatuatua. O le ale ubinga o le tala. O lona ubinga. E te tau on sava vali I le whatuatua. Ma tau te tala I le whatuatua. Tau te tala I le whatuatua. It's gonna be without faith. It is impossible to please God. If you fear le tua I tangata e whaia le whatuatua le ngā benga. Le tangata fu le na ana tau tala e leise me whaia. E le whaia ona fia I le tua. O lea na mata ona tu wa atu I te roa ma ngai atu ai whai ngā malanga tonu watu I Samotake ona tau nuu atu lea I le tae au I le nuu o Neapoli e le whai ngofile la tu tala inga ona o lea lava sa whaawau pea le la tu malanga se iau o atu I Filipi. Hallelujah. O le o ia ai lea o lea I tu o Makedonia. O le kolone na nofo ai mo na yasu. Praise the Lord. O le isi mea mana ia na e tau mai ai e le whai upu na e sifumalato. Na lato whaonga ai na ai le aso sa pati lato te sava wali ai I tua le ai I le au wai o le waitafe o le nofoanga e masani o na whai ai te talo ma lato whaamalosi atu ai I le fufine sa poto ai le mea. Praise the Lord. Pai mai wa ngai atu e whai le fonga te talo I tua ia ma ua whairoa I mawhine. O le mea mana ia le tau mai ona o le ana whaola I nai fine marona ainga. Praise the Lord. Whaola I nai ona o te talo. There is power in prayer. E le se o ngā o le whaatino ina o tātou me uma o lo whaia. Ai vai te talo. E mana o mia le tātou te talo mo e fo I o fia whaolaina. Ina ia whapena whaolaina. O te tau tala fo ia ua inga o lo whaia fo la unga wenga le ni taiti. O te sawari langa to tele fo ia uso mo to whawhi. E le whai ngofia la e avea i le whiau mana ni taiti ua tātou wa ai walata lata mai le malo le tua. O tele me te tuku a tātou wa ai nei taua ma whewai inga o le fo I sa uni le taua Amerika ma Rusia. E le rope te o tau nu. Ia o mea ia o lo whai mai Yesu. A tutupu mea ia. Whaia ia I runga o taua o whewai inga o mafui e o me uma ia o roronga ia vai le o fo ia tu roronga nei au kirani. Na tupu wha pese me mo ia au kirani. Le ai. A lea o mtoa I mawhatia tātou nei ona o mea ia o tutupu. O le warning lea o au mai mo tātou. Pe a whai tātou te le whai malanga pea ma whai a te taro
mo e o fia mo se so so oi so lot aleluia fai mai e sau mai le lu o tua tira o le fine la lea o te talaina lona loto i le tua ma ua dauna watu lona loto i le upu o le malo le tua vai le mana i o le fonte taroa na o na whaaraina le fine lea a ua nau o tua i le upu o le malo le tua o lo la uma tua i le o apostolo o Paulo o se tala le lei mo le fine le nei ua papa titoina o ia whaatasi ai malona ainga ua whaatuatua fo'i lona loto i le tua ona whaapea atua i lea o ia o ma ia i lo whare ina nofo ai vai e whai unga olena na talia ai e whawhine ia Paulo malana au malanga o atu ina nofo i lona whare o malia lona loto i tala ina o le tala ina o le whia o le maro le tua le fo lea ia atu wha mo pe le whia o le maro le tua e pe ona o tatu ia i nei vai tau wha ai titi nisi mau whiau e mo ia i tele whiau na sau ma Yesu a o le whiau lea o lona marona wha sili ina i lona mawhau lea na sau ai e tala i mai le whiau o le marona lona tama ina ia so ai le lalolangi atoa mantua fo e le o mai le unga le lalolangi i tau ai e whai ma tele o mafui e o mea ia o te whalongo i tangata whai mai o mai le unga le lalolangi no that at all e le o le nā se longa e so le lalolangi atoa the whole world i le tala le lei o le malo le tua o na ho o mai le unga le lalolangi e pe o sa wha popo atu na i nei vai hore ua malaia le amatanga mai o tatou tusi e sunga le whiwhiau ia le atinu ia e tuina atu fo i le sunga le whiwhiau ia se wati amen haleluia malo faso Musalo le wa fa solo ila no se ka kom ta o le wo ila no haleluia no fa yu le wo pe ona tala ina se lo e fa tira o le goltina ngale o li tia o le fa finge mata o le tua le na pe ka wa men si ma fa tira ne a fa finge o la nga luenga e fa i pa au li fo i fa tau pe o la nga luenga le fa haleluia al fatinge sa mata o ile tu o ia la le kakala ile tu lo no tum fa lo e pi foringa mai ri pasta ole o makodi ole mu le fo ole o kula mori ole o la nga fa ru le masa ingo o ko i ale wa ia ko le o vai la fa kakalo tina e pi foringa mai le kakalo ka ma kakalo ma tina ma lo sikele tina ti talo al vai nga ka u ia la tu tau o tu tama makodi fo yo kinga ele ngau i o longa loko i whanongo. Haleluia. Ao kama, o kusa kasi le vai ngon tama, o le vai. Malo. E whakusa na ia kawika, ia lenga pa u langa vai, ia ao eva, ia nga pa u le whanongo i ngaka. Pese vai ka le kau pa i o whawhingi, le o fie whanongo longo i le mori mau o Paulo, le au malaka. Ia lala whai mewa, wo o i le aso, o atu i latou matou le fai lau koe o le kakalo i le si aso ai te kai ia i lo marikenge kalavou le ia i le aiku wawalo o wa mauanga o loa i mea ia o ianga balo anga fo ia e mawai o loa koe mawai o ngari a wakau wa muri ta ila ia Paulo mawhai ka ngaka o au ngā le tua ngi ka ngaka le au ngā le tua siri ese ngi ka ngaka o leo mai e ka lai mai le awala po le meka e sao ai ka kou le ola e whaavavang. E mai lau o le mapu ngi ki ngā ia so uma so se kaimia e malanga koe Paulo e oku Paulo e whaile ngā luanga e muri e ia Paulo. Wa ki ngā ai la Paulo. Amen. Wa ki ngā ai la Paulo le whaiso o le mele. O le iku babalo lai kukongu ia ke ia. E maua ianga o loa lungu inga e whaiama masao mea si mai ka i maua e whaiama hitanga. Ko se mea voenge le whapea ia. O le afua la au le. Ia makari kongu haka le lo o le iku o le ke bongi le iku kongu ani. O le teini le tautala i le ua le whamai e whe muri tang. O le teini e ia tangata fo i e la to te whaonga ina. Ia sinei fo i tarawau. Pe o le whai ngā ruenga la e tangata na. Ia le teini lea.
Ale mele wa tupu I. Tu so le wa muli ele tene I tu o Paulo ma na umala. Fa mai eso uma. Ole mele mali e le ia ke o le ba tatu wa ai le tam. Fa solo I fa wa. Ole awali fa inga luenga ina le tene le ia wala fa pe. Kele na ko ia mawai. So la te fa inga luenga kingele. Ale wa lo atu tene le fa me o le tu wala. O lona winga. O la isa kangi ko. Aki kilo le mali o mele o tupu. Kusa lewa ava ile mea le tene le fai. Ma ko sa kangi le te tonu le. Pie fōringa hoi le lau alu ka la I e so ma le ua paskolo. Kusa lau alu o whaenga ia o na le kusi. La ho mori mau o ka o koe sa kangi ia le au so ma le wali e tangata o na nei a le atua o le si. Moe vai, lau o so o le mea o I kongu a le mea ma ma fuele ma ki ngā le loko Paulo o whaiso. O le fa mai o atu I le isi tae o fa mai e o le me te talo ai. O fe me ka talo ai. O kua pa o le ai. I le me le au wai. O le me le nga mafuinga ki ngā Paulo o whaiso. E pei fui o tātou. A whaiso o mai fo I se tangata se mea I se si o tātou. Ki ngā. Ia, kau ki ngā. O le isi mea makaukia le I a au ia. E pau a leo le ngu e ke le mau e ise mea ka o se sunako I utai ai. E le ise sunako I utai ai. I le mea le tapu o Filipi. O le mea la le a reinu na o fafine I tuo. I e saolau saunua. Ala ngā le fa mai o fafine e ta ie. A le sini o feo I ka malo. O I lai masangi ngā o I fafine I kua. I le ale aso. E o le aso sapaki. E o e kakalo. Lea lana wha ngā e Paulo le mene, ngā lua I ma Paulo I kua. I tua I runga o le au vai. Alo ako rola, Paulo la unga, lo le upo le atu. O lea le mene ngā kupu I, wha mai ngā wha alua ngau. Wa ngau le fia wha alongo I upu I e pa ua kui I le ngutu o le tangata o le atu. O le ngau la ngā whawhini. Le wha mai I el kusi wha mai a. Ngā kakala e le atua longa loko. O lea le pei o le meneno a mata atua I le nganga pa ia. Wa ai le meneno o tatala I le nganga pa ia loko le whiki. Pei o lo wau lea taritonunga I le mea pei o le menena lo whamitatala mai. Ke lei o ngā rei. O le sapaki le aise. Le ise no fuanga mautu e o I tangata e kapua I ai. Ai vai le me le o solo mua I le kangaka o rei ei lea. Le eriki Apollo rei sa kangi o ngā introduce aku. Au ngai ele tua. Au ngai ele tua. Se vai. Kusa lawa sa kangi bisa so angi mai le whaalau I loanga kungo. O Paulo malana au malanga I kangaka. Ale ala ki ngai ro Paulo wa faiso. O le simea. O lai ro le ia Paulo. O lai sa kangi ko o le ke le muri ku yo ku. Pe o se me ho le wa faso esa. Ya, ele pu mai ale ke Sila tu fu I osu. O lai ro winga le me ta o ta tama le tu le lotto tangata. Au Sila va tu ia fai pelo faso a mo so songi mai le kalio. Aleluia. Me lo ta tala le lotto. Tatala o le loto. E magai la le vaenga nga wale mo wo ki nga ro Paulo. E da mai nga fali wo ko Paulo fa ia ku ia. O ke fa ia tu ia je o le suafa Yesu Keriso. Alu ia I fafo ia ke ia. Alu lo I fafo. It's a simple word. O le tupu wa venga. Lo tupu wa venga. Makauri fo kusia nga luenga o le hali ali maile o le mana o le atua I kalu nga e se Yesu lenga fa ko mo Yesu o so o ke ku o Jerusalem ai fa kali le mea mo fa ya ku ya ke ko makauri nga Yesu nga fa ya va venga kai bile li fa Yesu se lo so ya wa fi o Yesu ile nang
Ya le na wa ku poi va venga wa le winga le ku senga lu. O le fai do mai o le mana o le tua, ma longa ma le mana o le malo le tua. Ila lo ngi fa ngai o aposko. E vai le ele ke le ska la po no ko. Ile sua fo Yesu ke fa ya ko ye ya ki o le ko le fa ko. Ele ke le se mo ko. Ia nga fa kwa lu fa. Amen. Woi no fo e la to ri. Ia o mo e sen fa ku wanga. Wa lu se fa ku wanga sa sai nei fa nei tini. O li tonu wala. O li ko wala. Ya le. Woi lo ala le o ni ia wa lu se fa ku wanga. O le ko mo ngi la ko me. Ya ku po lo la mo le. Markinga. Ya. O ku po lo markinga. Ya. O le mafua nga tonu wala. Le ama pa fa tau le ama tamel ko sulu wono. O nga lenga mafua i nga ki nga le wali ia. Le wali ia sala ko fa nga i ken. Ki nga lo o la wali la nga lenga na ko so mai a Paulo ma pa na pa i no morfomo. I vai nga tala le pa ta to fa so lo ki ai. Wa le boka ko ia Ai manga ia la ko fia pa kasi ai mele le kala Paulo le ma fai i le ken. Il est soit for Yesu o ke fai ia ko ia ki oi. Ai fa fo. Amen. Amen. Fai fo i o Yesu ngase ni fia. O Yesu me o fa la velave pe o e kausi la fia o se nganga leanga po Yesu mai fo i lea o Yesu si o so ai no ka ngase kausi la fia o se nganga leanga po skemo. O i ai na le suafa Yesu fai fo i fa. Amen. O le suafa fo i Yesu e malo lo ai so ngase. La ngai ele fa pe Paulo. I sisi la vai mo nga fa pe a Paulo ele suafa Yesu o ke fa ia ko ia ki oi a li fa fa pe nga fo le pipili le sa le marma ia mo ko pe ke lu mo yo angi o ka kalo a fa ko o pe ke ele suafa Yesu ma o ke fa ia ko ki ku Amen. Yo o se vai na ta o ke le o le ka ki i ka ko mata o ko ia o le mele le fa nga ko o le suafa Yesu ele o longa i ngoang fa nga ma ka dia foi e fa nga ele tua ka ko se lima po so a au e te so ka i ele tua i se me ma fai o ma fa ki ngoina ale ai las ka ngaka ele mfa ko pu se vale da mai fa nga ele tua pe fo ngia fia file pa ke fa so a ko ai e fa nga ele tua so lo oi ma e fa tau mu e nai Lona fina ngalo ni fo ngai ele ia ma le fa lo lava li pasta ku ngaku le mo ya te ru Ma lo sa no sunga i fia. O matango fia tatu mata o po ne fia fi. O le fo i o ta o mai i. O se tala fa no mo tatu tama. O no le ta i tina i fo ni talo. Fi sili o feo i tatu tama. O tama o ta i uru i o a inga ta i tina ma fa na. Ngai ai mai se o tatou sauninga o fa sama me uma ia se tana fa no o feo ye tama e leo le tatou no fo la ma tama ma fa pe ane yo tatou ma fo na o fa ia bele o o pole le ai a woni ave ese to ina manatu na pe fa o ise manatu ia tatou tama na o no le e ma lo si tina fa le fo to talo ale tala fa no mo tatou tama feo ye tatou o tatou tatou te tai uru i me uma e upu fa sa mo e tua le faletele le faleo e tua le faleo o le tu no po le umbuka te inga o tatou a inga se o se tala fa pena tu ro sunga i feo e fa pena fo te inga o tatou a inga na mafua i se au na tupu le lofo le tina ia Paulo ma le latou au malanga ona o ia o se tina e fatu tua i le tua ma o se tina fo i na lo no loto i le upu a le tua o sto loto o te manatu fo e fa penale tatu o nanga i le tua e te tau on te tatu fia e fa tau la na upu ma na unga fo i na upu i aso e taunga le muai ma aso fo i le taunga le muai le soifuanga o lo utu soifua ma o ola i fo ia aleluia
ele tu so an nai foi mai ele Timoteo rua Timoteo al tau po fa a o foi po rua o aso e tau ngale mu ai maso ele tau ngale mu so fo ele tu sa o maso so fo ngai pe ono to so fo mo o lai pa ia o le fa fo ngai nei po ele aso e tangi ai ele aso e fi ai no ya ele aso e o mai ai ti nga ia i tatou ona tatou whaapeane lea o wheo ia i le tua o lo o fio le tua nona no fuanga po ia o ia o le tua fitalai o le tua na te whaia me umalama a o na fitalai mai lana upu mo tatou e tu rolo me uma pe a fitalai mai le tua malana upu mo tatou tau ona tatou whaalolongo uma ia te ia ai mai se a tatou tama o le ta iuru o tatou ai poistero o le foi o toi o atu i le talo o toi fitai ia e foi ma se tasi au na teine fai mai ia te ia o le itu valo e le ana sau no i le sunga le fifi au ia se wot ia mo toi fa popo mai foi fifi au ia le tinu i oi pe mai wo ia mau o roa tele ona o ali o ana ona o ali o iana varoanga o le tala le lei mo le nei fa fine ua o fa o le ina Paulo la to uma o fa pe mai le tala o le fine o le au na le tu si es i la to nei la to te tala i mai i la to le tala le lei o le malo le tu o istalot ma nei o nei ta upo pe ona tanta noa iai matou masunga i whaiwhi au nei. O le tātou whai ngā malanga, o tātou whai malanga ai, le whai ngofie, tātou whai ngā malanga. Ai tātou te mana o mia le tua e tātou te o whaatasi mai. E le mwhai ono, whai isa ngā ruenga tasi. O te tautala au ia te au man mātou whai ngā ruenga. E le mwhai ana ma whai malo tō rua le mātou ngā ruenga o mātou ngā rua e, i o neama. Le ai. O le mātou tu whaatasi mai mātou e kāle sia o iai ni taiki. E ma whai e ona mātou whai ara ngā ruenga. Me whai ana mana o mia i Paulo e a nisi lātou te malanga i le malanga le nei. O le tala ina le whiau o le maro le tua. E le whai ngofie. A e mana o mia le tātou tu whaatasi a tātou whai mea whaatasi. A o le upu mua e tau ana tautarangia. Ia whapenau tātou siustai o tātou taitai. Tātou te ngāro rua e fōi mātou o whaiwhiau o le la ma le la. E manuia, e peo na sau no e le sunga i le whaiwhiau ia le tinu. O le whainga malanga, o tātou whai malanga ai e le whai ngofie. Te manatu e tātou te hae maunga e tātou te ifo i manu. E o mai whainga tā e tātou sāwalinga. Toea i nā tongi e tātou soro. Aro tu pea le tua ma tu le fai te toa mo i tātou. O lau tu i pea i e su le fai te toa mo i tātou. Tātou te wha malorosi pea e tātou te ngāro rue. Tātou te malanga whaatasi mai e so se mea tātou te oe. Ma tātou sāwa vali whaatasi mai e manu iai o tātou whaiva. Ai mai se o tiutia o Tofia i tātou e le tua tātou te ngāro rue ei. O tāleni o ia tufa mai mo i tātou. E tātou te whaia manu o mauaro tātou maros, o mauaro tau sui fua, ma maua so mātou ora. E tātou te au nei. Te manatu ali rosunga i whaiwhi au e le toi whaia se tātou whiwhiringa le tunga mau. A o taimi nei o le maua le sui fua, maua fora ora. Ia tātou te ngāru rue ai whaau au, ngāru e ngā pei o na amata mai e Paulo ma le malana au malanga. E le whaingofia le ia o le o tātou tu mai ai tātou te whaau au wina. Ia le malanga nei. Ina ia taunu ua le tātou whainga malanga. I le manuia. E peo sau toi whaapopo tu nā tātou tāufu i nui vaenga o le fiafi. Ia e tūna pere apnoa i le tua, maro whasoa. O te fia o te fia alu ai tonu tusi. I peo o meren mato feita ua tua i tono o mtau. O no leno siri foi le poleana winga o le me
ta o le tatala o le loto kai peila o le loto le fine le o le tia le wana nau fi falongo I le I la unga pau le fo mele fi pa ia le tu fo mai o tatala le tua ia lona loto le loto o le fine o lo ia se fi au taua mo tatou mo le tangata fo le o le taimi mua le o ia talia ia Yesu male fe au male fa o tang wa le mele le na mo o fini te fia au mai ala le mau le fo le ka explain a little bit fo le winga o pule o le tala o le loto ina ia tatou mala malenga o le na fisili ia atou fo ia fo le fa tu manatu ia tatou ile tatou fai tau ma tatou wa ai le fio fa ia le tua tatou te maualai fo le mai le tusina luka e luas fu fafa mo le pasta luka e lufu fafa mo le ea ole tusi lea ole luka le luas fu marfa e fa luanga mention mai le upule ole tatala o le loto ole melea ole ata fale nganga ele fale tino ia le melea ta ole tatala o le loto wa fale tino tulo o longa winga wa ka o ko se tulo le tino le tangata mai le melea ka o le loko po le fatu ni fako se tulo watu lo fa sa unga za mo ole ata ole melea ole ata fale nganga ma ai le nganga le fa mai ia Paulo au le kala ia sia tala le o mai se ia o mai I le mele ta o te ro ele kala ia fo ia tala le nga o le fa alinga le nga I loa I te ro e Paulo malana wa nga lenga o o le mele ta o I Filipi le na le no o I Filipi o ila le fa ta tala ia Paulo I se upu ana fea I le sapaki I fea I kua le ai o I le whaka akaukana ia Paulo ai ki kino ngei ai ia ngau mai so le iwa le leia ai e iwa le leia ai sau mai ngā o te roa le 5 ono samotake fitu ne ta ne apoli o le iwa whaka akaukana ai I le valu o ai ki kino nei ai umangi fi ora se kelo mu ai le hambo le loko o kaka nga fa longo le nga pai ia fa pe nga ko langa au malang le fa ko ala unga I le sa amen ole mafu anga le nga lenga ka kala le tu le loko o ki nga e nga unga fi fa longo le upu le tu pela lo winga o lo fi le ala si a mai le mau le e kasi kusi ai fa alua na tatala le tua e Yesu ia loko o longa au so ia matangata I to lua le na o le awala I mau kasi nga ka mo mua tatala e le tua o la loko ko fo I mai e le aso ai ko mai fo I ka mai au so I Jerusalem ia a fio mai lo Yesu ko ka kala fo o le aka fa le nganga na me le o te tala o loto le nga kupu ki nga le ke mato fai tau atua la foi po tau spulu tol tasi tol lua fa mole pasta oto ia tau mafa pa tasi mai la ua ona tango ai lea I le areto ua na whakatai o toki ma watu ia te la ua ona pupula I le o la ua mata ua la iloa o ia a ua mou o ia na ia I la ua ona la fitau tatala I lea I le imu ea o ta loto tonu ia ta ua na ua fita ia o ia te ta ua I le ala ina ia whaama tala mai fo e ia tusi ia te ta ua o la tutu I lunga I le alama I suaso ua toe fo I atu I Jerusalema
Ua maua atu fo'i e ila ua o le tō se fulu ma le tō tasi. Ua whaapoto whaatasi mai e na ia i lātou. Whapea mai i lātou. E moni. Tai, o leo lua mau mai le mau lea. O le whai pai tō se fulu. Whamai ua, ta oto ia ta whaatasi mai la ua. O na tango ai lea i le areto, ua whaafitai, ua tofi. Ma watu ia te i la ua. Whai pai tō tasi whai mai. O na pupula ai leo la ua mata, ua lai loa o ia, a ua mou o ia na ia i la ua. Praise the Lord. O le winga leo o le mea ta o le tatala o le loto. O nona winga, o mata ia ua pupula, o mata whale nganga. Praise the Lord. Leo ua pupula o la mata whale nganga. Ai pupula kunga, ia e whakau i mariko e mou o Yesu. Whapenga mara le me rena mau le tinale. Nye tinale i le aile o Filipi. O le sila fo ipu whamon fo ipu na e fast food lima i lawan ta upu le whamon mole pasta. Tato fai tau mai la il fo ipu e whawhanga i le whalima whamon mole. O whetara i atu ia te i lātou. O upu ia na o whai atu ai a te outou. Ina o i a te outou. E ta tau o na tau nuku o mea uma o tu sia i a te au. I le tūla whono mose. Ma le au perfecta. Masalamo. O na ta tala ina le e ia o lātou loto. Ina ia lātou la ngona ai tusi. O le uta tala loto. Ina ia mala mai tusi. Lenga o le fai tau i tusi a mose. Ma le whenga inga tuai. Ai le masisi o la ko e mala ko lenga winga. O lea la o le toe tū o Yesu. Toe tū mai o Yesu tunga mau. Lenga pupula i maka whaalea nganga o Simona ma kale opa lenga o i le wala e mau. Amen. Leo koe foi mai kau i le karikongu le wali le. Leo koe apia mai Yesu. O le ana mea le o tupu i. Le ala ua kakala mai le tua loto le o apostolo. Ina ia lātou malama lama i le whenga i tuai. Makusia mose masalamu. E winga i lea, e winga ia. Tusala o le winga atoa le o le upu le tau o le tatala o le loto. Le ana o sile atu le e kau break up ari tato matao. Ina ia lama foi ia se tato se tau sila fia. Ia masau mātou foi loa. Ai le upo le atua. Ia o tato iei tonu o le tino ke viso. Ma le anga whaaloalo. Ia. O le isi la me malia le toi fia foi le titia ia i. O le mea lea. Tai o le mea na sau noa ia. Ia le sunga pasta tutu. Le mea lea foi le whapea o lo kango e whamalo rosis. E avava ai le iei. E kaunga whai keke matatou le mea. Aua te whaia se mea o lele peke kulia se aiku po rea pe whamaroro ia se mai. Ai leo ia te tia ua le ngampai. Aua ka ke whio e kakalo. Ka ke whio e kuri ke mongi e leo ese. Ai sea, leanga e leo ia tia ua le ngampai. O se au lama se a onga mo tatou uma. Vai tangata le sa i le ngampai. Vai le apostolo pa. Le nga fa ya kua alu e fa. Ai sea, langa lai fa tu muina i le ngampai. So ole kalesia la ke viso. O e nai te mai mo mai fo nei fia fi mai. Fa longo mai tala inga o le malo o le atua. E ta tau ona ia tatou o le fa inga ruenga a le atua. Le mele ka o le ngampai. Awa ale e se ngampai ia te tatou tulo. Ka ke fiu e fa malolo ma i le malolo. Ai se langa i le ia tatou le ngampai. So se a onga mo tatou umo. Ia tatou nau ia tatou maua le ngampai. Langa i le tana fa penale i tonu ole. O le tuspa ia.
I tangata na o atu whaamalolo ia le tangata ngauru e ke mong. Ia e whaasanga mer ke mong fasi. Usa luminga ngalanga o lau sosoani e tu hui. I le tā ua o le mele. Ia tato mauti noa. O le ia ka koulenga pa ia. O na tato exercisinga e lola ia. O le power le. Awa le whapea e le ia tato lenga pa ia. Kau ke fiu exercise. E le maloloses. E le alu eses ke mong. A ngal whaoru maina o tato. La mato fai tau atua le maule I tangata whapenale I. Pero minga na o te alu I ni vaenga le. Ia mau I fo isef so soani mo tato. Maua la me le titi fo ele ngā runga skulu iwa pastors whamu mori. Ngā runga skulu iwa. Mai e eila le o ula le I. Amen. Nanga o le mea na le tupu. Ia o le ngā runga skulu iwa. Fai upu la skulu lima whamulu mori. Ai mana e hoi ta to fai tau mai lunga o le fai poe sfurtolu. Su fasu lima. Ia o le ta mai la tanga to fa pena. Ngā luanga sfuru iwa, walua maua. Ia ta to fai tau fatasi ia. Ona fa malosi lea o ia o isi o le au tau la itu I utai. O e na whea ua la tauta uatu le suafa o le li o Yesu I lunga I e ua iaia nganga leanga. Ua whape atu, mātou te matuafa I atu I a te outou I le suafa o Yesu. O le ua tala ina e Paulo, ua whaia foi le nei mea e nisi tangata o atali e tō fitu o sewa. O le iutaia, o le whaitau langa siri, a ua tali mai le nganga leanga. Ua whape mai, ua oui loa Yesu, ua oui loa foi Paulo, a o ai ea o tau nā. O na oso mai ei lea o le tangata ua ei lea nganga leanga. Ua manu ma loia I latou, ua whaia ina lapa I latou I atea. O na sosola ai lea o latou I fafo o le fale, ua le lava lava, ma ua manu. O le mea, kongu ala le ua toe sosoani e tua I le fiafine. Ia, e le whapea e sao mwhamaoni sa ngā lapa. Pe a whai le nā, o lea tātou lea ngā pai. Kai peila I mea Paulo le hina whai I. O le waenga mua, o sahakangi, ngā kei loa Yesu. Amen. Mea mua ana I tātou ilo, e loa e sahakangi Yesu. A le whamai ia, ngā kei loa Yesu, ngā kei loa ai. Ngā kei loa Paulo, o lana winga. A whai o le whamai ia la whiong pa ia le tua, e loa e sahakangi Yesu, o lana winga, e loa fo ina sahakangi oe ngā ke mai mua. O oe o te ngata o le tua, ngai e lea ngā pa ia. E whewhe la sahakangi a oe. Amen. E whewhe fo ila sahakangi a mako. Yes. Ai sea, langa lea mātou lea ngā pa ia. O ngisi upu, e loa e sahakangi Yesu, e loa e sahakangi, mua I malai, tutuafi, mamaro. What about you? Oe o tangata whātua tua, male kerisiano le whewhingi, e loa fo ila oe e sahakangi, e whewhe sahakangi a oe. Ai a whai e lea oe lea nganga pa ia, lea mākou lea nganga pa ia, koe a whewhe sahakangi se si o kākou. Hallelujah. Ko wai ka ngaka ia. Lako mele mo whai I. Ngā lako o whakai kai mea Paulo mo whai. Ia le rei Paulo lasa I le ngā pa ia. Ora wali ia. E le sia ngā pa ia. Ngā mea leo kupo I ka ngaka ia. A whasi e ti a Paulo. Whamaka ngā. Oe le whamai wo le a koa. Wo le lava lava. Oe le wo e kia I. So vai le dangerous ke le mele. Hallelujah. O le kako, o le iai o le ngā pa ia tātou. Au na a le tu. Ia pe se au la le tu e whapopo aku pastors. Hallelujah. I tātou mta upu nei whiafi. Ia le. Alo, mo pastor. Ia na ngā kako kaini le ngā lea, au mako o sa kauwha umaka kong ta upu spulo mo ni.
Alela wala alela wo fe koso isolo la o fe kalola wa ga le o ngo wa wesele le mele sa mo wela ko lo mo wa be ya la o kupi ya o lo ku le Faamisionare ya le la ka mo lo le u ngo pu e mesika mo Paulo mo Sila ya ave lo fal pu ma lo ka ko fal pu a ila le la nga pepese lo Sila ma Paulo le po fai le la vi inga fai le la ka ka amen ya ru ele ma fui amen anara meu wow lesi ku po foi lesi va venga I ma ka io pe ke ru ka kalo mai le ka le si el fale a I ka kalo ai ya Paulo mo Sila ko ko fal pui ana mo sai o la vai I la ka lo ele mele u mo ku ri fa fole le ai ku le le la ka lo ilo Paulo mo Sila ko ko fal pui ma fai la pe se ya o lu ilo le ba fui e ma kala I mo kanga ya ma kala I fai ko ko ia mama kala uma ko e mai si o vai ngai sa lo ka fa kasi mo pau ia masila ai ke I vale I foi ia le leo po ka ile sa leo ko mo sila ko ka ko la pe fa pe mo so la ia Paulo mo masila mpanka se ida ma pe wala fa si o ki ia wa kula fongo le aloma a sola la mpanka ia ole afu oe ke maliu ka ki ko melenga fa sa o ngai pe ke ru le fa si o ki he rota ia la o ia leo ia le la ku pu ia ko ia Paulo o ke fe si le ngai o le mo ke ngi uma ia I foi la le fa o la ngai le si ka le o le au ia sa leo po ia ka pe foi la mele le umbaloa ka mo ave fale fai fa le muru mangu a wa sa e ka ngaka ia Paulo mo Sila I la ia mo lo le male ba ngo ia ko fa ola inga I fo I makalia ia le ai ngo o le kamalo le ka I au ia Yesu ke hiso mo fa ku I le tua ia mo fa ola inga le ai le mo fia ia o inga la pe fa uba mai mo ta upu ali inga o kupu foi va venga le ngo fa pui Paulo mo Sila ia ai du le ma fu inga o pe Sila mo Paulo I le po mo fai la vi inga mo fai la ka ia ai lu ia le tua ma pi ma kala ma fai ko ma solo I la lo pasa pui I la ia ai fa ola inga ka leo le sa ia ia ma sa lo fa inga ma tau na so no o tato temi o tau ko na tato o temi al ma nei o nitus le anga o tua o I tam fa ngitaro o fa te tali mai mo wi o le tu sa ngapatia ma usia ma lo ia I fai nga malanga Paulo malanga malanga alai o lo ia I le o lo fa wa pa ke na fo I tato ti tinga ina I la lo nei a lo ia le o lo fa wa mo tato so a wala tato ti fa vai feelinga a tato o na pe le tu o le ia ko pombo mua al fa I pos fuma lua na fe bai amu ia tanga to le on sai fa so awa umano tofo ina e mau ia le pale o le mano o lo sau pe sa tani e fa so ina I tato ai tofo mai I tato le tu I tato ngaruenga o lo faia sunga foi au nei ia le fai mo fie la to ngaruenga o lo faia e pe ano faia tu tato te lutia I poava a tato te mapua I au Yesu I taimi tato te tinga ai ma mafti o Yesu fo le na feta la yo to uma o e tinga ina ma mafti e ben a watu ia te ia a tato o venga o na amo e mama e ana na ma mafa tato o venga o tato ua a o Yesu o ia fa mama venga na te fa mama ina o tato o venga ave ia te ia tato o venga e maroro ai tato ia e pe o tato mta o ne fiafi e na I ua le manuia le fai ngama e ui e na o fai pui Paulo msi amen o fai pui sai ai vai malima ai na ava no na fonga ave le lavi inga I le tua hallelujah le lavi inga le na ave because there is power in prayer na mare pele pe fi no ai lima vai ia ai fa pena na te ia mo le leo sa sai fa ora ina mo le security sa sai ia I napo ona le mana le taro Paulo Sila se pe o se to e fa popo tu na fa te I wo songa I fa fiau le ati no malo
malo fo mfulu ia mesi fo ia suma pe fiau tasi se woti me la pasta aleluia ia solo le kike ko mo sina lu minute la o fa uma mai e lu sunga tata o ta bu ia ai ia manatu ia kele ali fi awa nga le tonu i ia pete ia le o fa uma mai to e si vai no le Tofia foi le titi to e mo sina minute ai kilo ia o le mea nga kupu. Ua whai kaile ua li ua le koe maua se lako o le koe penifiki kengi e lenga lako whai ngā runga. A le mea lenga mo lia e le ua li whaulumpana. Wha mai o mai tangata ia. Wha mai o iutaia. Nga makoa mangingo mai o iutaia tangata ia. Le mo mai ka lai mai mea i loma e le karia i loma mea. Male le i loa e le ua li ia. O Paulo ma pana pa o Roma fo ai sea le ngo le taimi le rule no mala la mi taimi le so i fu ai no li ia peila o le mea lea na molia le wali ave loka ai ke wa emo enga wa ia pe o le fa so atu ia fa ia o le nga ka kala le tua pe o le nga ma o fa ia le wali ko e ka ua kuroi o kangaka ia o loma o le mea kongu ala nga rai longa pe o give up le Faamisionare ma ko inga o le ai o nga ua ka ua soli o loma foi kangaka la ku so ole mafo anga tonu wale nga ringa fasa o loko e la waenga ia saulo ia Paulo ma Sila o nga ua ka ua waku kangaka le sa ka ua foi o le security e ka leo le sa wa ia la ko fo leo nga kam fai suicide ia moni fa maon o le no fai o le ala me fai fa la ina kasi ya salamo vai foi la ia le mena na tu ka ko kulo loma no fa mai o ai vai le ma fa fau o le tangata o le ile tu ma tangata mara malama kula fongo ma me uma va pena o foi o mai va kuma o fa makele o fa se lo mai o mai va kuma o fa le o ke o sa sama o fa fa pui ma o ele lo po le ma sa lo fa o mai ave ma o fa ia pe o le unga na o tan ia ngo mai lo na ia ko in ia familie ma amen familie ma fa i fo ni fa ma ngalonga po angi upu fa va ile fa unga o le tala fo ia kulo i o manga kala ko mar fai pui ko o sa o ai o fale o litia o ngana ne fa ma vai ai lo a po skolo malanga o malanga ia malitinale na fa o lain ia male fita le fa o lain le na ia fai al ta mafutanga amen mo le tangata o le atua ia ma Sila amen o elo ia fai una o le ia se to e fa po tu le ai il ta o le wa le fa uma ia via le vai aso le fo le tu ia no mato mai lo le ia mato fa so atu le na no super fit ia mare no no pasta le fia allo tem no sono fia u pasta le tempo si lo ia tanto ia no tanto ta o no le fu te tanto tem ia ni no pasta tu na tuai le suma nene no se poi se tanto talo mo porta talo vai te fia talia le sa vali o malo le tua nei fiafi ia po le tua ia pe te fia talia fo ia su ve mari fa ona i no so fua il nei fiafi ia si ene yelo ni pe la mo ia tono ro mo to malo lao ia lungo le awala po tono sa tono fa nga luenga fela si ene yelo ni me fa tu le fiafi ni la sa ni se talo mo fa ta ia mo ta so uma nei fiafi you are the symbol of ia fa tai tele te mamo la upu nei fiafi o farongo
Ona o taria leo la o fio. O avela upu le fia. Ina o taritono mafatu tua. O e lava o le alo o le. La e maliuti ngai lungo le satauro ona o. Na malingi lo to pa ia. Na malingi lo mangalo ai ya uma ua. Saitama. After Yesu. Ona o le fa'ala tanga o e saunia mo au le tanga. Anga pa ia fia maia. Ia whamanatu mai pēr ia tea. Lau tau ti nonga i le nei fia. Ina ia outu mawai. Se ia o atu i le aso na e fola mai. E te toe fio mai. E si tia lau e kalisia. O te fia iai i nai le aso. I le naso. Ona o Yesu. Amen. Hallelujah. Glory. Hallelujah. A fai o le te whaafonga mai ko ne fiafi po nei po. Le sa whaafonga po le tua le sa tu whaatu au whai nei po le au whai ngā ruanga nei. Ia ele mana o sua o Yesu. E le o mātou. Ai whaatu tua ele mana o le sua o Yesu. Kristo e mātou. Mātou te talo ta mā whaatasi nei fiafi whaatasi ma ngā o o ai se tasi o mai mo mai ma whaalongolongo mai o iei se ngā se ngasi. So se tu ai ngā ngā se ngasi. Mātou te whaatonu ina le suafa lena sa no ai pau. E mā lo i le suafa leo Yesu Kristo. Aua le suafa ma manu. O le suafa e mā walunga. O le suafa e siri ese. O le suafa o lo iei leola. O le suafa whaamalo. O le suafa o lo iei le pule i mea umalama. Mātou te wala au ma whaatonu ina ni mai o i lau whanau o te talo ma tu ina atu i ate oe ni ngā se ngasa i le nei fiafi. Mātou te wala au le suafa o Yesu e mālolo ai o iei nei fiafi. Whaapetai Yesu i lau whaamalo. O lo lava suafa pele Yesu. Amen. Manato le fai unga nā mātou taupu nei pō. Whaftai tere i ruto mai moa mai le nei pō. Whaftai fo i le sunga i whawhengainga ia mai mo le no. Ia mo i mātou. Ia tauia i nā alfongia le tua le toenga o neiwa yasu i toe takta i atu ia so i fua sunga i whawhengainga mo la tua. Hallelujah. Ai misi fo i o ainga umolo tātou a kālesia. So se tūlawa o le neke lope o e mai moa mai ei mai whaafonga mai ei nei pokalame. Ia whaamanui atu le tua i atu. A mea nei pokalame whai ma whaamanuianga i ate utou a o tātou wholau pēa, ma tātou wholau, ma tātou whai malanga. I le nei lalo langi i le tu mau. O la fui se upo mo se ma se ego nanga o le tauta mari i lau whaafonga mai mo i mātou pawhile mai. Ia whaamangaro. Nā tia ia i whatua le vaiso mātou se i le nei po ono suafo Yesu. Amen. Tātou te talo. Whaftai tere ro mātou ta maa le nei pō. A umasa mātou ngā ruenga mātou toe whape atua i ate oi mātou o ngā le au ngā. Ai mātou si tia pēa oi ka riso ro mātou wale i whaola. Le na ia whaia le tauranga tongi ora mo i mātou le tauranga e tasi ai awhe na e saunia i kāle waria. Ua toi maua se sotanga ma i mātou ro mātou ta maa. I mātou sa mātou wawa mau marau fio. Sa mātou no nofo le pōgi sao le anasala. A ua mātou whaala talata mo i ala le toto oelo mātou ole Yesu. Na whamaringi ina mo le lalo langi i atoa. Mātou te tāro whamanuia mai lau fio i whai au nei ro mātou tua. Whamanuia fo i whawhengainga i a maike ro mātou ta māma nei. O fisa whasalarau ro mātou ta mā. Ia i uatu me uma i ate oele nei pō. Tu mau pēra ro mātou whatau waa ta mā. Ni o mātou se sere nei pō whamangaro mai i mātou. Ono o Yesu o mātou wala au toi nei. And everybody says, Amen.